السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وكفى. الصلاة والسلام على نور المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعاد. اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا ومولانا محمد، عبدك ونبيك ورسولك، في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. قال الله تعالى في كتابه الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال أيضا: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. صدق الله العظيم وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين. Saya muliakan, saya hormati Al-Alimul Allamah Al-Ustadz Al-Hafiz Ubaidillah Saleh. Masya Allah, bacaan Quran beliau menggugah hati dan pembacaan Barasanji, Masya Allah, begitu khusyuknya kita. Saking khusyuknya kita, telur yang sudah diambil lebih awal, yang lupai teppangi ko kantongnge. Saya muliakan, saya hormati para pengurus Masjid Al-Fatah, Pasar Sentral Pangkajene, Kabupaten Sidenreng Rappang, bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat, ketua pasar, ya, ketua pasar yang hadir bersama seluruh jajaran, tokoh pemuda, tokoh adat, tokoh wanita, dan yang banyak tokohnya yang hadir. Mudah-mudahan kita semua diberkahi oleh Allah. Amin. Bapak Ibu dimuliakan Allah, insya Allah saya tidak panjang lebar. Mengingat orang pasar itu adalah orang yang banyak aktivitasnya. Mega tekkona. Betul? Iya, langsung mana makkeda betul. Iya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang telah menyempurnakan seluruh aspek kehidupan manusia. Ri wettu de'napa naripancaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut zaman jahiliyah. Padahal sebelum ipancaji Nabitta, sudah banyak nabi dan rasul yang diciptakan oleh Allah. Maegani nabi nennia suro napancaji Puang Allah Ta'ala riolo tenripancajinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi, Bapak Ibu dimuliakan Allah, sebelum engkana Nabi Muhammad, seluruh aktivitas manusia masih banyak terjadi hal-hal jahiliyah dalam kehidupan kita. Saya berikan satu contoh. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum dilahirkan, Pak, engka seddi sahabatna Nabitta belum masuk Islam. Namanya Umar bin Khattab. Iyaro pangulutta Umar, narekko jajiangngi anak makkunrai masiri. Masiri. Gangkanna iyaro anak makkunrainna narekko jaji nalemme tuo-tuo. Dia kubur hidup-hidup. Mage masiri pangulutta Umar punnai anak makkunrai. Kira-kira, Bu, yakko de'gaga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de'gaga makkunrai lalenna iye acarae. Magai pura maneng lo ilemme tuo-tuo. Bu, Bu, akan tetapi datang Nabi Muhammad. Makkeda, "Eh, iyatu makkunraie de nawedding ilemme tuo-tuo." Magai? Nasaba manyamekko anu tuo ilemmeki makkunraie. Ah, iyanatu sininna burane makessing maneng tappana macawa. Magai? Nasaba biasa manyameng narekko nalemme tuo-tuoi. Niga passalamai akkenyamengenna anu tuoe ilemme, de'gaga laingnge kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Depi gaga Nabi Muhammad, engka memang yaseng Nabi Lut. Ummat Nabi Lut, urane sibawa burane, nacaccami tu makkunrai. Iyapa namanyameng ko burane sibawa burane. Yang biasa disebut dalam bahasa gaulnya homoseks. Burane sibawa burane. Siseppi pakkuling, burane sibawa burane. Makkeda ustaz, mappattumpu ga magai, ade hak wissa iyatu. Iya intina urane sibawa burane. Tapi kedatangan Nabi Muhammad mengatakan, "Eh, iyatu ko burane pada burane, muasengngi manyameng manyamenna, manyameppi tu narekko burane sibawa makkunrai." Siapa yang menyelamatkan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Bu, sebelum datang Nabi Muhammad, disebut zaman jahiliyah. Kenapa? Tidak ada aturan pernikahan dan perkawinan yang jelas. Sebelum datang Nabi Muhammad, Pak, ada namanya Al-Jashi, seorang raja. Sebelum datangnya Nabi Muhammad, bisa bertukaran pasangan, benemu iya wennie iya pakei, beneku baja iko sipakei. Boleh bertukaran, bahkan boleh narekko mupojiwi, anak boleh berhubungan sibawa indo'na, indo' boleh siala sibawa anakna, ambo' boleh siala sibawa anak makkunrainna, bahkan terjadi saudara laki-laki dengan saudara perempuan menikah, Pak, massilessureng siala. Magai, yang penting mupojiwi. Datang Nabi Muhammad, "Eh, orang yang bersaudara tidak boleh saling menikahi. Eh, orang tua dengan anaknya tidak boleh, orang tua dengan, apa, anak dengan orang tuanya tidak boleh." Siapa yang datang memberikan aturan itu setelah datangnya Nabi Muhammad? Eh, pernikahan itu adalah pintu dan tidak sembarang boleh dinikahi. Yang datang membawa ajaran itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Bu, makencang toh sebelum engkana Nabi Muhammad. Tapi kedatangan Nabi Muhammad itulah yang disebut tadi dalam Barzanji. Nabi Muhammad dalam Barzanji itu dikatakan, "Anta syamsun, anta badrun," itu, "anta nurun fauqa nurin," ya. Anta, apa lagi? Anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Semuanya. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Nah, apa artinya? Dibacakan tadi oleh protokol kita. Anta syamsun, anta badrun. Wahai Muhammad, engkau bak matahari dan bulan. Eh Muhammad, kamu seperti matahari dan bulan. Kenapa? Kedatangan Nabi Muhammad membawa cahaya. Yang dulunya wanita dikubur hidup-hidup, wanita hanya dijadikan ladang judi. Bahkan sebelum datang Nabi Muhammad, boleh bertukar-tukar pasangan. Pasanganmu kupake malam ini, pasanganku kau pake malam ini. Begitu bejatnya sebelum datang Nabi Muhammad. Maka kedatangan Nabi Muhammad bak matahari dan bulan yang membawa cahaya bagi umat manusia. Anta nurun fauqa nur. Engkau adalah cahaya di atas cahaya. Kemudian dikatakan, "Anta iksiru wa ghali." Engkau seperti emas yang asli dan mahal. Anta iksiru wa ghali, engkau ibarat emas asli dan mahal. Jadi, ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diibaratkan emas asli. Kenapa Nabi digelar sebagai emas? Bu, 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 tapoji mua ulawengnge? Tapoji ulawengnge? Semua ibu-ibu di sini suka emas, betul? Ya, ko jokka bottingnge, Pak, yang paling viral itu rata-rata wanita orang Sidrap. Kenapa? Apanya yang paling terkenal, Pak? Maridi maneng alalena nataro ulaweng. Maridi ni limanna nataro ulaweng, maridi liman aga senna jari-jarinna nataro ulaweng, maridi ni ellonna nataro ulaweng. Ya, Maridi topa isinna, apa de nengka nassika gigi nappa lao bottingnge. Bu, Bu, emas itu mahal. Emas itu mahal, Pak. Tapi bukan mahal hanya karena harganya. Bu, Bu, kalau ada emas, engka ulaweng. Oh, nagappani tello ananae. Ewaingi olo, ewaingi. Lanjut, Bu. Lanjut. Kalau ada emas 100 gram, iya ulawengnge 100 gram dibuang di tempat sampah atau dibuang di got, dibuang di tempat kotoran. Kira-kira, Bu, yakko engka ulaweng 100 garang, itaroi okko tempat sampah, na inappa yappadang makkada engka ulawekku, wabbiangi ko tempat sampah, apa yang terjadi? Mabbetta tello sappai, betul? Paling tidak dua terjadi. Pertama, mabbettangngi tello sappai, yang kedua, makkeda tauwe tau janga iyaro. Magai nabbiangngi ulawenna ko tempat sampah. Kenapa? Iyaro ulawengnge berharga, Pak. Namo yabbiang ko tempat sampah, disimpan di comberang, pasti nasappa tauwe. Kenapa? Emas itu mahal dan berharga. Bu, Bu, kalau ada sampah, tahu sampah? Sampah roppo. Iyaro roppoe, yekko roppo itu sampah, diiklankan, igantung. Kira-kira, Pak, banyak orang tertarik dengan sampah? Tidak. Semua orang pasti tidak ada yang mencintai, yang menyukai mari sampah. Bahkan, walaupun diiklankan setinggi langit, palingan membawa bau busuk saja. Itulah sampah. Apa ibarat daripada istilah ini? Bapak Ibu, yekko engkaki massipa ulaweng, insya Allah nasappaki tauwe. Tapi ko massipa sampaki, namo yappromosia de to gaga tertarik. Maka jadilah orang yang bernilai emas, yang akan selalu dicari orang, meskipun dikubur, meskipun dibuang, disimpan di tempat sampah, dia tetap akan bernilai mahal dan dia tetap akan dicari orang. Kenapa? Dia adalah emas. Tapi yekko sampah meski diiklankan, degaga tau tertarik. Yekko engka tau timunna timu sampah, degaga tau poji-poji itu. Semua yasengnge timu-timu sampah. Napoji cerita ijana tauwe, napoji maggosip, betul tidak? Engka ga koe napoji maggosip? Angkat tangan, Bu, angkat tangan. Niga koe napoji maggosip, Bu? Hah? Nah, makkeda degaga, nanappa ka menre tudang koe, engka memang namette mengkalinga monri, naseng ita gare rustas, matanre ladde songkona. Nappa ka menre nagosip memang na. Apalagi ceddena, ita gere iro, magai, palsu gincunna. Aga missengangi, aga ro macella ko isinna. Aya ko aslinna, de nalette ko isie, ite. Lettu'ni okko pengajiangnge, nagosok mopi maggosip. Iyaro yaseng timu sampah. Maka jangan kita menjadi sampah, Pak. Yakko mancaji sampah ki, degaga pojiwi. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut iksiru wa ghali. Dia adalah emas yang asli dan mahal. Kenapa? Meskipun dia dibuang, diludahi, difitnah, dicaci maki, dicerita jeleknya, Nabi Muhammad tidak pernah kurang kemuliaannya karena Nabi Muhammad bak emas yang mahal. Berbeda dengan orang yang sampah, meskipun diiklankan, cerita kebaikanna, makessing tu yanu, magello tu yanu, makanja tu yanu, degaga to pojiwi. Kenapa? Karena memang dia adalah orang yang bersifat sampah. Bapak Ibu, jadilah manusia yang bersifat emas. Agar apa? Agar kita mendapatkan predikat nurun fauqa nurin. Cahaya di atas cahaya. Bagaimana kita menjadi cahaya di atas cahaya? Bapak Ibu dimuliakan Allah, Syekh Alawi Al-Maliki, seorang ulama dari kota Makkah mengatakan, Rasulullah disebut nurun fauqa nur, cahaya di atas cahaya. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama nurun qabla kulli syai. Dia adalah cahaya sebelum segala sesuatu diciptakan. Riolo tenripancajinna sininna sewa-sewae, engka memanni Nabi Muhammad sebagai cahaya. Apa buktinya? Sebelum ipancaji Nabi Adam alaihi salam, rafi'ar ra'sahu ila sama'il aliyah, conga ulunna Nabi Adam mangolo lariase. Naita ukina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makkutanai Nabi Adam alaihi salam, "Puang, niga tau iyaro sideppe asetta?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya Adam, iyanaro tau ripujikku, diaseng Muhammad." Makkeda, "Maga-maga iyaro Muhammad, maga nengka podo lebbina sideppe asetta?" Jawabanna Puang Allah Ta'ala lalenna hadis qudsi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laula Muhammadin ma khalaqtuka ya Adam." Andaikan tennia na karena Muhammad, namo iko Adam de tu pancaji. Podo lebbina Nabi Muhammad. Jadi engka memenni tu Nabi Muhammad, nappai pancaji Nabi Adam. Makanya saya mau bertanya, Bu. Bu, Bu, siapa nabi pertama diciptakan oleh Allah? Nabi? Silolona upo makkeda engka memenni Nabi Muhammad, nappai pancaji Nabi Adam, makkeda mopi Nabi Adam. Malupui tello maneng anak-anak. La ilaha illallah. Bu, tega yolo nabi pertama napancaji Puang Allah Ta'ala? Nabi Muhammad ka Nabi Adam ga? Nabi? Nabi? Niga makkeda Nabi Adam? Angkat tangannya. Satu, dua, tiga, empat. Apa mani? Niga makkeda Nabi Muhammad? Angkat tangan. Ah, berarti ko Nabi Muhammad pertama napancaji Puang Allah Ta'ala, sininna iyaro buku-buku agama yang kita pelajari mappammula SD lettu perguruan tinggi, salah maneng iyaro. Apa Nabi Adam koro tertulis. Dan ustaz yang biasa ceramah iyaro makkeda nabi pertama adalah Nabi Adam, berarti salah maneng ro ustaz e. Apa Nabi Muhammad pammulang? Betul tidak? Niga makkeda betul, angkat tangan. Niga makkeda salah, angkat tangan. Degaga makkajarina. Niga ragu-ragu, angkat tangan. Ragu maneng? Bu, dengar baik-baik. Biasa engkalinga to panritata makkeda, betul iyaro Nabi Adam, yakko to mabbicara lahereng, dia adalah nabi yang pertama. Mabbicara kassaraki, secara zahiriah, secara lahiriah, nabi pertama napancaji Puang Allah Ta'ala adalah Nabi Adam. Tapi ko mabbicara hakikiki, mabbicara liseki, na iya hakikinna napancajie Puang Allah Ta'ala pammulang ri lebo'na lino, qabla kulli syai, sebelum segala sesuatu napancaji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Nuru Muhammad, tajanna Muhammad. Magai? Engka memanni asenna Muhammad sideppe Puang Allah Ta'ala, nainappa ipancaji pangulutta Adam alaihi salatu wassalam. Kalau ini mau dibahas, Pak, panjang. Panjang, ya. Dan itu tidak perlu saya bahas panjang lebar. Cukup saya memberikan keterangan inti saja, bahwa ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna ro natanai Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wedding ga wita iyaro tappana Nabi Muhammad?" Itu dalam riwayat, dalam kitab Daqaiqul Akbar, narampei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat yang panjang. Itu hadisnya hadis qudsi, Pak. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siwujud rupai sibawa Nabi Adam. Nasaba ero Nabi Adam melo ladde mitai tappana Nabi Muhammad. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ko melokko mitai Adam, iyaro tappana Muhammad, assalawa'ko yolo lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Jadi Nabi Adam bawang isuro massalawa, Pak. Makkedai Nabi Adam, "Ya Allah, de wissengngi massalawa." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Yakko melokko mitai tappana Muhammad, bacai salawa'e." Dituntun Nabi Adam, dibaiat Nabi Adam dengan salawat, Pak. Salawatna Nabi Adam, "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Iyanae salawat pammulappa, depa gaga Allahumma salli ala Muhammad, depa gaga sallallahu ala Muhammad, depa gaga salawat-salawat laingnge, salawat munjiat, salawat nariyah, salawat-salawat yang lain, depa gaga. Salawat yang awal, salawatna Puang aga senna Nabi Adam, Puang Allah Ta'ala pagguru langsungi, "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Iyanaro nabaca Nabi Adam, kemudian dituntun oleh Allah, "E Adam, ko melokko mitai tappana Muhammad, bacani iyatu salawa'e, seppungngi ri kanukunna indo jarimmu, nainappa muassapuang okko matammu, muitani tu tappana Muhammad okko kanukunna indo jarimmu." Jadi, HP 4G pertama di dunia, Pak, itu kanuku indo jarinna Nabi Adam. Bebas pulsa, de napake pulsa. Ini HP 4G pertama. Ya. Wettunna siwujud rupa Nabi Adam sibawa Nabi Muhammad, naitani tappana Nabi Muhammad ukko kanuku jarinna, indo jarinna Nabi Adam. Iyanatu nakkeda to panritata, na iya ambo'na lahirengnge Adam. Na iya aga senna ambo'na batingnge, ya, indo'na batingnge, iyanaritu Muhammad. Kenapa? Karena pada saat diciptakan Nabi Adam, memang dia ada hubungan komunikasi antara Nabi Adam dengan Nabi Muhammad melalui kuku ibu jari Nabi Adam alaihissalam. Dan apa kemuliaan kuku jari ini, Pak? Ada satu hadis, Rasulullah katakan, nigi-nigi tau tungke-tungke makkadana pabbangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Naseppung indo jarinna, "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam." Na inappa nassapuang okko matanna, makkeda Nabitta, "De namate iyatu tauwe narekko de'pa naitai onronna ko lalenna suruga." Itu hakikat, Pak. Jadi ada kemuliaan ini salawat. De namate iyatu tauwe sebelum dia melihat tempatnya di dalam surga. Dan ini, Pak, salawat ulolongengi pole okko anre gurutta Muhammad Pase, pendiri Pondok Pesantren Darud Dakwah wal Irsyad Takkalasi. Gurutta Muhammad Pase di Takkalasi, salah satu amalan yang tidak pernah dia tinggalkan adalah salawatna Nabi Adam, tungke-tungke makkadana pabbangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," naseppung indo jarinna dengan kalimat, "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdullah sallallahu alaihi wasallam." Na inappa naseppung indo jarinna, nassapuangngi ri matanna. Dan apa yang terjadi, Pak? Suatu hal yang sangat mustajab. Iyaro anre gurutta Muhammad Pase, sejarah riwayat hidupnya, Allahu yarham, nasaba mateni gurutta. Gurutta Muhammad Pase, Pak, purai massempajang assara tauwe, naobbiro anak gurunna, iyaro mareppe ko alena maddeppe. Napadangi anak gurunna makkada, "Na, lokkano mukia kalebbong, lokkano mukia kibburu." Makkutanai anak gurunna makkada, "Puang, niga mate? Manengka to melo makkia kubburu, niga to mate?" Makkedai gurutta, "Na, ajana muakkutana, laono mukia kalebbong, ijellokeng onronna lao kia kalebbong." Purai nakia iyaro kalebbongnge, purai napattentu ro gurutta ijellokeng anak gurunna, lesu mangolo alhasil. "Puang, purani ikia kalebbongnge. Niga mate, Puang?" Makkedai gurutta, cabberumi gurutta nakkada, "Na, iya nobbina puakku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lewu gurutta okko yase'na sujjadanna, mate toni gurutta, pura kia memanni kalebbonna nappa mate. Pertanyaanna, naissegga alena gurutta melo mate? Allahu alam, degaga to missengngi makkeda nisseng alena, tapi siddi akaramekeng napunnai gurutta, pura kia memanni kalebbonna nappa mate. Apa amalannya? Makkedai gurutta Muhammad Fase, "Na, aja musekkai salawatna Nabi Adam, tungke-tungke makkadana pabbangnge, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nainappa museppungeng kanukunna indo jarimmu, muassapuangngi ko matammu, pura de'mu mate narekko de'pa muiti onromu ri lalenna suruga." Itu akaramekeng, Pak, hakikat. Makanya hafal ini salawat, Pak. Salawat luar biasa. Salawat pertama di dunia. Salawatna ambo'na sininna rupa tauwe, iyanaritu pangulutta Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Yang kedua, mage iyaro Nabi Muhammad disebut nurun qabla kulli syai, cahaya sebelum segala sesuatu diciptakan oleh Allah. Nasaba iyaro Nabitta, Pak, de' memetto nangka namate. Saya ulang, Pak. Iyaro Nabitta de' nangka namate. Tentu makkutanaki makkeda iyaro niga pale iko, aga sennae, niga iko buru okko Masjid Nabawi, tepat di Raudah. Yako to jokka korokangi siarai kuburu'na Nabitta. Tadi saya sudah jelaskan, makkeda sininna iyatu mate lahiranna mitu. Apa yekko hakikinna Nabi Muhammad de' namate, makkeda Akorangnge, "Bal ahya inda rabbihim yurzakun." Na iya Muhammad, "Bal ahya inda rabbihim." Tuoi mannennungeng ri sesena puanna. Yurzakun, mendapatkan rezeki, mendapatkan fasilitas. Makanya itu Nabi Muhammad, de' siseng-siseng tu naweddikki makkeda mate Muhammad. Apa iya tu Nabitta, bal ahya, tuo, de' nengka namate. Apa dasarnya, Bapak Ibu? Yekko ikiringengngi tomatoatta iyaro tomateta, neneta toggi, tomatuatta toggi, amureta toggi, sappisetta toggi, lakkaitta toggi, mantan lakkaitta toggi, atau mantan pacarta toggi. Assaleng matei, Pak, yekko ikiringengngi surah Al-Fatihah, aga ibaca? Hah? Ila ruhi Indo Tang Al-Fatihah. Betul tidak? Ila ruhi Ambo Tang Al-Fatihah. Ila ruhi Ambo Asse Al-Fatihah. Ila ruhi Ustaz Ubaidillah Al-Fatihah. Depa namate. Tapi ko mate tauwe, Pak, musti ila ruhi. Saya kirimkan surah Al-Fatihah kepada rohnya. Niga senna, teppui. Tapi ko Nabitta, Pak, de nengka nato makkeda ila ruhi. Betul tidak? De nengka nato makkeda ila arwahi. Aga pale ipau? Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrah. De nengka to makkeda ila ruhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De nengka. Saya kirimkan surah Al-Fatihah kepada rohnya Nabi Muhammad. Tidak. Tapi makkeda itu bacana ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ukiringengngi surah Al-Fatihah ila hadrah, kepada yang hadir. Niga hadere? Muhammad. Artinya de metto nengka mate, selalu hadir di mana pun. Magai engka haddese makkeda, di mana-mana tempat, alladzina yajtami'una nasa kullu makan. Naonroi tauwe maddeppu-deppungeng. Kemudian ri lalenna iyaro onrongnge, yusalluna 'alan nabi, engkai maddampe-rampe nennia massalawa ri Nabitta, ri lalenna iyatu onrongnge engkai Muhammad mello addampengengngi sininna tau hadire'e. Jadi di tempat ini insya Allah Nabi Muhammad hadir. Yakin nggak? Yakin nggak, Bu? Ya, nanti kita jelaskan kenapa bisa Nabi Muhammad itu hadir. Makanya dikatakan ila hadrah, kepada yang hadir, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua alasannya, Pak, yakko to jokka umrah, laoki haji, engka koe pole umrah, angkat tangan. Angkat tangan, Bu, yang sudah umrah. Angkat tangan. Ya, satu, dua, tiga, rata-rata. Niga koe pole haji? Haji Filipina. Haji Jakarta. Ya, haji de nalettu Arafah. Haji pole ni wokko, Po. Oh, alhamdulillah. Bapak Ibu, yakko tollau haji, tollau umrah, engka tu sewwa wettu tollau massiara okko kuburu'na Nabitta. Tegai monro, okkoi Masjid Nabawi, yang dulunya rumahnya Nabi, di situlah dikuburkan Nabi Muhammad. Wilayah itu biasa juga disebut dengan Raudah. Koniro monro ilemme jasadna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wettunna ikuburu Nabitta, Pak, ditutuplah dengan pagar besi. Kemudian apa yang terjadi? Yakko tollau massiara, de nengka nato makkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur wa rahmatullahi wa barakatuh." Betul tidak? Tapi yakko labekki jolona kuburu'na neneta, ambota, tau biasa, pasti itu, Pak, makkedaki, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Tapi yakko koki kuburu'na Nabitta, de nato makkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur," aga pada ibaca, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah." Keselamatan bagimu, wahai Rasulullah. Keselamatan bagimu, wahai Nabi Allah. Keselamatan bagimu, wahai kekasih Allah. De nengka nato makkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Kenapa? Nabi bukan ahli kubur, akan tetapi Nabi itu hadrah, dia akan selalu hadir. Makanya, de nengka nato makkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." De napada ko tau biasa. Alasan ketiga. Bu, Bu, Bu. Alasan ketiga. Narekko okkoki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa tau biasa yang diperingati itu berbeda. Yakko engka to panrita mate, engka ulama, yarega engka tau berpengaruh, mungkin dia adalah guru dulu, guru, tomatoatta umpamanya, yang diperingati itu hari kematiannya. Hari kematiannya disebut dengan haul. Apa, Bu? Haul. Tapi yakko Nabitta, bukan hari kematiannya yang diperingati, tapi hari lahirnya. De nengka diperingati peringatan haul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah. Yang diperingati adalah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari lahirnya. Yakko tau biasa yang diperingati haulnya, hari matinya. Contoh, haul anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Peringatan haul hari kematiannya siapa? Syekh Yusuf Al-Makassari. Peringatan haul anre gurutta Kiai Haji Muin Yusuf Kali Sidenreng. De nengka naiperingati makkada hari Maulid anre gurutta Kali Sidenreng. Tidak, yang diperingati hari matinya anre gurutta Ambo Dalle. Hari kematiannya anre gurutta Kali Sidenreng. Kenapa? Yang diperingati adalah haulnya, hari matinya. Tapi ko Nabi Muhammad de nengka naiperingati hari matinya, yang diperingati adalah hari lahirnya, yaitu Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? De memang tu nengka namate Nabitta, nasaba magai selalu hidup di hati orang-orang yang akan menjadi ahli surga. Masanna manenni die, tuoi Nabitta okko atitta, nasaba magai engka tajanna suruga ri lalenna atitta. Yakko engka to nabenci Nabitta, de metto nengka namanyameng tuli rampe-rampe Nabitta, tanda-tanda lise ranaka. Kenapa? "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," nigi-nigi pojika sibawaka tama lalenna suruga. Tegi monro pappojie, okkoi lalenna atie. Jadi yakko tuomui Muhammad lalenna atimmu, iyanatu tanranna de namate Muhammad. Narekko tuoi Muhammad ri atimmu, iyanatu nassabari lise suruga ko de'pa mumate, engka memanni tajanna suruga ri watakkalemu. Itu maknanya. Bapak Ibu, jamaah maulid dimuliakan Allah. Yang kedua, Nabi Muhammad disebut nurun fauqa nur, cahaya di atas cahaya. Maka de anre gurutta Syekh Alawi Al-Maliki, nasaba iyaro Nabi Muhammad nurun fil bashar, cahaya di alam yang nyata. Jadi itu Nabi Muhammad tajang memanni okko linoe, Pak. De'gaga tajang ko linoe kecuali kehadiranna Nabi Muhammad. Pura irampenna. Makanya iyaro Nabi Muhammad seluruh aspek kehidupan sesuai tema. Makkeda ero Nabi Muhammad, Pak, seluruh aspek kehidupatta, mappammula melotta matinro lettu masedditta, lettu matinrota paimeng, masedditta paimeng, melotta manre, melotta tama WC, semua sudah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, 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 yakko to maelo tama lalenna WC, aga ibaca? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ya, iyanaro ibaca ko loki tama WC. Hah? Apa lagi ro? Doa makan, ya, doa makan telur. Ya, itu doa makan telur. Jadi, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ya, ko to melo tama WC aga? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'isi. Yakko de tapala iyaro, Bu, agguruki okko anakta iyaro massikola TK e. Engka tu bobbo'na koro doa hari-harian, ya, doa sehari-hari atau buku kumpulan doa sehari-hari. Di mana itu ada bukunya anakta anak TK, agguruni koro doa makan, doa masuk WC, doa masuk masjid, doa mau tidur, doa bangun tidur. Kemana koro? Nabi mengajarkan, nigi-nigi tau tama WC, membaca doa, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'isi." Kemudian dia masuk dalam WC, mengangkat kaki apa? Kaki kiri dan kaki kanan. Aja na kiri bawang, loko taro saliweng. Aja tau ta? Ya. Kiri dulu baru kanan. Jangan kiri saja, ya. Masuk dengan kaki kirinya. Kemudian baru kaki kanannya masuk ke dalam WC. Kemudian keluar dari WC dengan kaki kanan dan kiri. Aja mutaro jari abio, kaki abiomu. De, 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 de. Jadi keluar dengan kaki kanan dan kiri. Kemudian membaca, "Alhamdulillahilladzi adzhaba anil adza wa afani." Makkeda Nabitta, orang itu akan dilindungi dari dua penyakit, yaitu satu penyakit pikun, yang kedua penyakit gila sebelum mati. Magi na mega tau sebelum mate mammaling-maling, de natalinga, purani manre naseng alena de nengka nanre, purai jamba naseng silolona manre. Kenapa? Karena dia kena penyakit pikun dan gila-gila. Majjangeng-jangengi sebelum meninggal. Nabi akan, apa, melindungi dari dua penyakit ini, kata Nabi, orang yang membaca doa tadi, doa "Alhamdulillahilladzi adzhaba anil adza wa afani." Kemudian iyaro ajena de nengka nasiselereng tama. Yekko tamai lalenna WC, abiona yolo, massui pole WC, ataunna yolo, insya Allah dua penyakit sudah terhindar sebelum meninggal dunia. Itu Nabi ajarkan, Pak. Sampai masuk WC pun sudah diajarkan. Bu, Bu, iyatu Nabitta, semua ilmu nakuasai maneng. Semua ilmu nakuasai maneng. Ilmu politik. Nabitta itu politiknya sangat tinggi, Pak. Oke, itu buktina. Ada salah satu orang Arab Badui dikejar, melo yunoi. Pada saat dia dikejar, matterui lari okko bolana Nabitta. Wettunna lari okko bolana Nabitta, matteru lari tama bolana Nabitta. Tamai bolana Nabitta maccilekke, koniro monro, mallekke ro, massubbu. Nabi keluar dari rumahnya, datang itu orang yang kejar, makkutana makkeda, "Eh, engka ganna kue mita tau labe, surona Allah Ta'ala?" Lesse i Nabitta satu langkah dari tempat berdiri, nainappa makkeda Nabitta, "Selamat tettoka kue, de nengka wita tau labe kue." Aro. Lesse i Nabitta silangka, nappa makkeda, "Sipungekku lettu kue, de gaga tau labe kue." Karena Nabi itu tidak pernah bohong, iyenna tauwe kejar iyaro to melo e nauno, nasa ndak mungkin mabbelle Nabitta. Medde. Salama iyaro na toi lellungnge. Makkeda, "Mabbelle ga Nabitta?" De gaga bellena, Pak. Kenapa? Itu namanya politik praktis. Bagaimana caranya? Lesse i Nabitta silangka nappa makkeda, "Salama tettoka, de gaga tau labe." Mage nasaba de metto nakoro tetto Nabitta, lesse i satu langkah. Itu namanya politik. Di dalam kitab Al-Ashirah Al-Muwajibatu li Mahabbatillah, makkedai anre gurutta, engka dua belle nappalaloang agamata. Dessa na sunnah, tapi boleh. Al-ibaha, boleh. Tega monro? Satu, berbohong menyelamatkan nyawa seseorang yang terzalimi. Jadi ko engka to dizalimi, melo yunoi, ibelle-bellei tauwe nasaba meloki passalamai, itu dibenarkan. Iyapo idi, yattungka memang to melo mappunoangi tauwe. Ye Nabitta melindungi orang yang mau dibunuh, terzalimi. Itu boleh. Yang kedua, Nabi membolehkan berbohong untuk menyenangkan hati istri. Selama bukan tujuan membawa mudarat. Pega yaseng contona. Iyatu makkunrai ko purani mabbedda-bedda. Biasa tu tapa makkutanani ko lakkainna naseng, "Bapak, macantik nak kah?" Namoke ru bedda'na, Pak, na deje gaga modele tappana, akkada tokki de gaga kala cantik ki okko Sidenreng Rappang. Manyamettona seddi tu beneta, magai boleh berbohong seperti itu. Kenapa tidak membawa mudarat? Bisa dipaham, Pak? Iya. Tapi aja tosi nati balle-balle bene. Weh, la ilaha illallah. Tega ko tu jokka, Pak, rapa ka. Aga je tuli rapa, nallau ko rapa. Halo? Bu? Bu? Lanjut. Nabi sudah mengajarkan bagaimana tatanan kehidupan. Bagaimana anak terhadap orang tua, orang tua terhadap anak. Bagaimana rakyat terhadap pemimpin, pemimpin terhadap rakyat. Bagaimana istri terhadap suami, suami terhadap istri. Pura manenni napagguru Nabitta makkeda, "Iko makkunraiye, akko natangngako lakkaimmu, iza nazarta sarratka, yekko natuju matako lakkaimmu, cabberu-beru laloko." Halo? Bu? Yekko natangngaki lakkaita, cabberu moki? Pret. Makkedasi Nabitta, "Idza amarta ata'atka," ko nasuroko lakkaimmu turusi laloi parentana. Bu, Bu, taturusi mo ko nasuroki lakketa? Tongemmo. Makkedasi Nabitta, "Idza dakhaltal ghurfa faruddu ilai," yekko tamai kamara'e lakkaimmu, accue ko tama kamara'e magatti. Halo? Halo? Mappakko mokiro, Bu? Ko tamai kamara'e lakkaimmu, accue ko tama kamara'e magatti. Siseppi ulangi. Ko tamai kamara'e lakkaimmu, accue ko tama kamara'e magatti. Asigakko. Kenapa? Karena efeknya besar. Yapo idi makkokko makkunraiye tamani kamara'e lakkainna timonro mupa saliweng manontong pelina Indosiar. Purasi macawa, terrisi, purasi terri, macawasi. Makkutana pona, "Magi muterri, Nenek?" Naseng, "Kasi we pellengnge massarasi." Mette naseng, "He, macawa si ko tu e." Naseng, "Be, jatuh cinta si." Magapi natama kamara'e, tette 12 wennie nappa tama kamara'e. Sisenna tama kamara'e, makkeda lakkainna, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkeda, "Niga mate, Bapak?" "Mateni La Marupe nappa ko tama." Heh, denre pati upesse batunna mage de mutama, loni harappae na de mutama, maga. Nah, makanya Nabi menyuruh ko tama kamara'e lakkaimu, accue ko tama kamara'e. De to namelo marigaga lalenna kamara'e, aga pale melo ijama, paling minimal ya tu, bapa'e, napuji tohi ko kaki ceddena maddeppe-deppe, pesse-pesse ulunna, pesse-pesse tigoro'na, pesse-pesse aga senna babuana, agapi, pesse bitina, pesse manengi ria. Ya, magai nasaba parentana memang to Nabitta. Bo. Bo. Hah? Itulah Nabi, pura malaki napagguru. Tapi tennia tu je makkunrai bawang. Burane makkoto. Napagguruki Nabitta, Pak. Napagguruki Nabitta. Makkeda Nabitta, iyatu makkunraie, makkunraie, makkunraie perlu dinafkahi. Kewajiban laki-laki menafkahi wanita. De gaga lalenna haddese'e wanita menafkahi laki-laki, Pak. De gaga. Yang ada itu laki-laki memberi nafkah kepada perempuan, kepada istrinya. Makanya wanita itu butuh nafkah. Ada dua nafkah, nafkah lahir dan nafkah batin. Nafkah lahir dan nafkah batin apa bedanya? Kalau nafkah lahir harus kerja keras. Kalau nafkah batin keras dulu baru bekerja. Ya, betul ya? Iya. Ya, itu pasti salah. Nafkah lahir, nafkah batin. Masya Allah. Lalu bagaimana? Ya tu makkunraie, Pak. Tellumi tu maladde napoji. Tellumi. Tellu bawang maladde napoji. Assalamu passalama iya tellue, manyamenni tu makkunraie. Yakinka? Magi tu makkunraie tellumi napoji. Apa itu? Ngemil, ngemol, ngomel. Semuanya, ngemil, ngemol, ngomel. Ulang satu kali. Ngemil. Hafal, Bu? Ngemil. Wah, napala nih. Alhamdulillah. Ya, itu napoji makkunraie. Ngemil, ngemol, ngomel. Ngemil napoji manre. Itu makkunraie napoji ladde manre. Mengkalinga carama manre to monri. Ye. Maccarama maulu i tauwe cappu memang ni telloe. Itu makkunrai. Mannasui manre to, napasusu anakna manre to, melo matinro manre to, sisenna masedding mangampeke babuana. Magai nasaba itu makkunrai napoji manre, ngemil. Yang kedua, ngemol, napoji mabbalanca. Ye ko engka makkunrai, Pak, nakenna peddi ulu, tempele dui 100 sebbu alinrona paja mapeddi ulunna. Magai iya tu makkunrai namu de gaga nelli ko maccennemi ko pasae wekka 7 selesai urusan, Pak. Ye, magai iya tu makkunrai napoji memang to ngemol. Napenre jarinna Ibu Aji naseng batul. Bu, yang ketiga napoji makkunrai ngomel. Napoji mannoko. Betul? Engka ga ko biasa inoko, Pak? Yo, macawa mana bapak naseng iya wegana. Bu, Bu, salah satu itu sifat wajibna makkunrai mannoko. Ye, ye ko engka makkunrai de nakenna noko, tania makkunrai iya tu. Kesurupan iya tu. Ye, kesurupan ko de nannoko, Pak. Magai apa iya tu makkunrai, iya pa namanyameng nyawana ko mannennai. Magai nenena makkunrai Hawa asenna. Nenena burane Adam asenna. Ye ko iteppu asenna Hawa tabbukka timue. Ye ko iteppu asenna Adam tattutu timue. Iyanatu makkunrai tuli tabbukka timunna. Coba gare massama maneng. Hawa. Satu, dua, tiga. Ha, iyanatu makkunrai iya pa namanyameng ko tabbukka timunna. Wa, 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 itu makkunrai. Iya ko burane tattutu timunna Adam. Iyanatu burane tuli tattutu timunna, tapi biasa mellang matanna. Iyanatu namega burane kamata-mata, katama-tama, kateme-teme. Magai mellang matanna, tattutu timunna. Ah, itulah laki-laki. Hah? Poleni maggande janda, timammekkomo. Iya, apa tu makkunrai? La ilaha illallah. Iya nannanna tano, coba, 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 coba. Aga tu. Itulah wanita, Pak, ngomel. Iya pa namanyameng ko mannennai. Tapi Bapak perlu ketahui, engka tu tellu nacacca ladde makkunrai. Nacacca ladde makkunrai. Aga iyaro? Omong kosong, otak kosong, dompet kosong. Iyana nacacca ladde makkunrai. Nacacca ladde makkunrai. Otak kosong, omong kosong, Dompet kosong, de nagacco nacacca makkunrai. Otak kosong, alena tona liwa, tongkona liwa belenna. Omong kosong, alena tona liwa ega bicaranna. Ditambah lagi, degaga lise dompetna, de nagacco nacacca makkunrai. Bu, engkaga kue napoji ko degaga lise'na dompetna lakkenna? Degaga. Magai makkunraie ko melo i macantik, musti ongkosoki. Sisepi pakkoling, iya makkunraie ko melo i macantik, musti ongkosoki. Ya, Masya Allah. Ya. Bu, Bu, engka nengka sewa wettu, lauka ko studiona MNC TV. Kan saya dulu itu aktif ceramah subuh di MNC TV Jakarta. Iyaro ko MNC TV, engka manenni koro artis e. Engka manenni je, wah, macantik memang artis e. Jadi utanengi iyaro manajemen artis e, makkedaka, "Abang, kenapa itu artis semakin hari semakin cantik?" Naseng, "Ustaz, bagaimana itu artis tidak cantik, na tinggi ongkosnya?" Makkedaka, "Berapa ongkosnya itu artis?" Naseng, "Ustaz, jangan mi kita hitung itu beddana. Apa pale? Cukup BH-nya saja, itu artis BH-nya 10 juta satu." Na idi BH-na beneta 10.003. Jakartopa. La ilaha illallah. Nappa lo nabandingkangi sibawa artis e, pret. Pikir carana. Itu baru BH-nya, Pak. Jadi, ya, ko meloki macantik beneta, ko ita-ita ibu-ibu di sini. Wuh, naliwa mana cantikna ko masoli ongkosona, Pak. Ya, coba ni pakengangi bedak glowing harga 7 juta per bulan. Ko de memang namilla tappana. Iya. Apa asal masoli mi ongkosona makkunrai, ya, ti manyameng pappeneddinna. Ah, jadi itu rahasianya. Makanya idi burane harus ki mawatang majjama. Aja tamakalasi. Magai, nasaba iyatu burane, konitu monro letenna kebahagiaanna rumah tanggae. Dan itu Nabi mengajarkan. Nabi mappammula anak-anak magguru dangkang. Setelah dia mulai dewasa, maccani mengembala. Setelah dia menikah dengan Khadijah, tambah hebat dia berdagang ke negeri Syam, ke mana-mana. Kenapa? Nabi itu pekerja keras. Bennengnge makkedaki Nabi, dena najjama, tajamani bawang ampello. Tidak perlu berbisnis, tidak perlu bekerja. Ai, terpaksa yaccueri Nabitta, aja na to majjama, tapi Nabi bekerja keras, Pak. Jadi saya sering sampaikan, di mana-mana saya ceramah, ya ko mega ustaz hadere pada upaui. Makkeda, sitongenna je iyatu ustaz e, iyanatu pekerjaan mulia. Akan tetapi, tidak boleh dijadikan mata pencaharian. Itu konsep, Pak. Yeko engka ustaz, tuli ampello mi nalellung, itu bahaya iyatu, Pak. Tidak sama dengan amalan Nabi. Iya Nabitta padangkang. Iya. Iya tona tu namega ustaz sisala-sala. Magai? Bukan karena perbedaan pendapat. Aga pale? Karena perbedaan pendapatan. Wah, kapling-kapling masjid naseng aja mundangi naseng ustaz ya. Magai? Aja naseng mundangi ko masigi naseng. Di sini kita punya jadwal. Bahkan engka, Pak, ironisnya ustaz saya dapat, Pak. Dari daerah lain masuk ceramah, makkeda naseng, iyaro naseng salanna ro ustaz e, apa koi naseng pangempata lo mammeng. Nasengi kapa masigi e pangempang. Kenapa? Karena dia jadikan mata pencaharian adalah masjid. Iya tona tu namega pangurusu masigi de nasicocok. Magai? Karena masjid jadi mata pencaharian. Macenne ka maccarama, Pak, rata-rata bendahara ka atau panitia de nasewa ada. Tapi ko masigi ta degaga makkoro. Kenapa? Orang kaya semua. Betul? Masjid luar, Pak. Kato panitia bendahara, de nengka nasewa ada. Alena mato sicarita monri. Iya nassu bendaharae, maccarita Pak Ketua. Aja mengkalingi adanna bendaharae. Magai? Aga ro je bendaharae, nanelliami je tu motoro duina masigi e. Iya nassu Pak Ketua, bendahara maccarita. Aja mengkalingi adanna Pak Ketua. Magai? Macca mawami mannenna, na dega sumbanganna ko masigi e. Manengka je masigi murusu na iko ti sicarita monri. Magi kira-kira? Nasaba iyatu setangnge mega setang tama masigi e, Pak. Mohon maaf, iyanatu namega setang tama masigi e. Iya kokko bar e degaga setang, Pak. Tempat minuman keras degaga setang. Tegi lo setangnge tama masigi e. Iye, magai iyatu ko bar e tempat minuman keras, tempat judi, dena gaga setang ko tu, makanya setangnge anggota manenni. Magi na tama masigi e, napa lise masigi perlu dipengaruhi. Paham, Ibu? Maka Bapak Ibu dimuliakan Allah, Nabi itu adalah pebisnis. Coba gere mite, Pak. Nabi menyeimbangkan pasar dan masjid 13 taung ettana Nabitta maccarama okko tana Mekkah, seddimi caramana Nabitta, "La ilaha illallah." Iyaro bawang caramana Nabitta, surah Al-Anbiya ayat 25. "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Pura de utusukko Muhammad mancaji suro, kecuali hanya membawa satu ajaran. Apa itu? "La ilaha illa ana fa'budun." De'gaga yapparentang untuk isompa kecuali Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dakwah Nabi cuma satu, Pak, 13 tahun di Mekah, "La ilaha illallah." Iyamitu bawang. De'na pada paccaramai makkokkoe, kamanenni caramana, engkana majjoge menre mimbarae, engkana napassalena pacawai tauwe. Macam-macam modelena. Judulnya juga macam-macam. Kamanenni modelena judul e, tapi iya Nabitta ceddi bawang judulna caramana. La ilaha illallah. De'gaga isompa, de'gaga mabbere dalle, de'gaga mappatuo, de'gaga mappamate, illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. 13 taung ettana naccaramang Nabitta ku Mekkah. Hijrah Nabi dari Mekkah ke Madinah, lettu'na Madinah Nabitta langsung bangun masjid. Masjid apa? Masjid Quba. Tennia Masjid Nabawi. Masjid pertama nabangun Nabitta Masjid Quba. Iyanaro masjid pertama nabangun Nabitta wettunna lettu Madinah, Masjid Quba. Tennia Masjid Nabawi. Itu masjid pertama. Setelah Nabi bangun masjid, Pak, yolona iyaro masigi e, Nabi bangun pasar, namanya Pasar Ansor. Kira-kira aga tujuanna Nabitta setelah bangun masjid, bangun pasar? Magi na tennia stadio yolo nabangun? Magi na tennia gedung yolo nabangun? Yang dibangun Nabi, bangun masjid, di depan masjid ada pasar. Tujuannya apa? Melo'i Nabitta naseimbangkangngi lise'na masigi'e lise' pasa, lise'na pasae lise' masigi. Jadi iyaro tuli tamae masigi'e de' nakasiasi. Iyaro tamae pasae de' nakeru timbangangnge. De' nabangngo-bangngoangngi tauwe, de' naballe-ballengngi tauwe. Magai? Nasaba lise'na pasae lise' masigi, lise'na masigi'e lise' pasa. Iyanatu namega tau keru timbangengnge, nabbalu, nabbicara, naballeni tauwe, naseng de'pa nadapi modala'na, nalebbini modala'na, nati naballe mopa tauwe. Magai? Nasaba de' nengka natama masigi'e, tuli komi pasae tama. Iya tosi tau tamae pasae, de' nengka tamae masigi'e, de' nengka natama pasae, makanya kasiasi maneng lise'na masigi'e. Iya nasebbo senna masigi'e, mellau sisumbangang. Iye, iya nengka kekuranganna masigi'e, mellau sisumbangang. Magai? Nasaba lise'na masigi'e kasiasi maneng kasi, de'gaga doina. Makanya Nabi menyeimbangkan lise'na masigi'e mancaji lise' pasa, lise'na pasae mancaji lise' masigi. Akhirnya seimbang, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jaji matoi linona, jaji matoi ahera'na. Iyanaro napparelluang Nabitta. De' nakkeda Nabitta onro ko bawang masigi'e. Loko malupu. Alo melliang waju, nasempajangnge apa najaji menutup aurat. Bukan hanya sekadar menutup aurat, kalau mau dapat pahala yang banyak, pakai pakaian yang istimewa. Pakaian libasut taqwa, pakaian yang bersih, cantik, sebagai pakaian ketakwaan. Jadi harus seimbang, Pak. Dan itu dilakukan Nabi. Dan posisinya masigitta iye pas pada Masjid Quba nabangun Nabitta. Nah, cuma yang membedakan, koi aga sennae naccenneri pasae. Niko Masjid Quba biasa de' siolongi pasae. Ko koi naccenneri pasae. Tapi ya, kurang lebih lah. Ya, kurang lebih. Jadi orang-orang yang rajin masuk masjid, rajin masuk pasar. Orang-orang yang rajin masuk pasar, masuk masjid, sejahteralah isi masjid dan tidak terjadi tipu menipu di dalam pasar. Itu dilakukan Nabi di Madinah, Pak. Akhirnya sukses Nabitta membangun madani, negeri yang sejahtera adalah Madinah. Kenapa? Karena Nabi menyeimbangkan masjid dan pasar. Itulah Nur Muhammad, cahaya di atas cahaya, karena Nabi mampu menyeimbangkan dunia dan akhirat. Nasaba megani wita tuli mangnganga. Purani mangnganga. Oh. Mega toni wisa napasiselleni uttuna tettong. Pura sinakka siwali. Nakka si siwali. Nakkai, cauni tudang. Idi cau tudang, iya cau mato tudang. Saya kira, Pak, de' na perlu malampe, nasaba malampe memang ni. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Saya mohon maaf kalau ada kata-kata saya yang salah. Bapak Ibu, manyamekki tu ti makkeda tambai-tambai. Bapak Ibu, mudah-mudahan sehat-sehat manekki. Sebagai kesimpulan, yang pertama, Bapak Ibu, perbanyakki massalawat ri Nabitta. Nasaba dengan salawat kepada Nabi, Nabi akan menjadi syafaat. Dengan salawat kepada Nabi, hati kita akan hidup. Dan orang yang hatinya hidup, dia akan bersama dengan Nabi ke dalam surga. Yang kedua, Bapak Ibu, contoh akhlaknya Nabi. Apa akhlaknya Nabi? Nabi itu fatanah, tidak pernah menyakiti hati orang. Jadi kalau kita sudah pandai menghargai orang dan tidak suka menyakiti hati orang, maka kita sudah bersifat seperti Nabi. Mungkin ini yang saya sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.